Jadi iulai hami hita hasuhuton hulahula ni Ambangan Manurung, asa rade ma hita, dison ma hita saluhutna. Boru, bere, ibebere nami dohot di angka pomparan ni amangboru nami na matua, angka boru sihabolonan. Dison ma hita sude, suang songon i hulahula nami. Laos udut ma hamu hulahula nami. Manullang, Sinambela, Sinaga, Butarbutar, Sinambela, Nababan, Malau, Pakpahan, Saragi. Dohot dongan sahuta nami na sian Lae Pinang. Dohot dongan sahuta nami sian Lae Pinang. Natuatua ni huta nami, Saringkat. Dohot di angka tondong aleale saluhutna. Songon i ma goragora di hita hulahula ni Ambangan Manurung. Dohot di angka rombonganta. Suang songon i ma di hamuna hulahula nami, tulang nami Manalu, bona tulang nami Nababan, bona ni ari nami Siregar, tulang mangihut nami Pasaribu, tulang bao nami Sihombing, hulahula nami na marhahamaranggi Siregar, Purba, Siregar, hulahula nami naposo Sinambela, dung masuk annon hulahula nami Manurung, jouon nami do hamu angka raja ni hulahula nami. Boha tulang. Jadi nga rade be amangboru, baen hamu ma panomunomuon i, asa ro hami. Amang parmusik nami. Nang tomutomuon nami pa haroro ni raja ni hulahula nami. Baen ma amang na hombar tusi.